C'était une douce nuit de septembre pleine d'étoiles. Il pouvait être 3 heures après minuit. Ma joie était inexprimable. Elle avait grandi tout au long du voyage, mais dans les trains précédents, je n'étais pas seul. J'étais prisonnier des regards. Et puis c'était le jour discret et pudique, le jour toujours captif. La nuit lève les écrous. Ici, j'étais un homme libre, c'est-à-dire déchaîné. Les ténèbres étoilées et criblées d'escarbilles de feu, la quarantaine de ce wagon vide, le vent carme qui me brisait les tympans, tout cela me donnait les coups d'effrache pour la liberté sans frein. Le dérèglement de tous les sens, comme on dit, une débauche de l'esprit, avec l'apparence du désordre et l'ordre merveilleux au plus intime du corps et de l'âme. Mais d'effort en cela, la caféine et les amphétamines, les anxiolytiques et leurs contraires, la flamme et la cendre, dont je me bourrais afin de ne jouer qu'à demi auprès des officiers inspecteurs, mon rôle prémédité de fou furieux. J'arpentais le wagon dans un sens puis dans l'autre, me taisant, monologuant, disant à tue-tête des vers en composant quelques-uns de mon cru, revenez à mon siège bienheureux. À n'importe quel siège, tous étaient à moi. Pleurais de joie, riais, reprenais une louche de Maxiton, deux rechefs me levaient et arpentais, scandais. Je frappais les parois, les sièges vides, à chaque hémistiche. Je n'avais pas le temps d'avoir sommeil. J'étais le train, j'étais la nuit, le vent de la marche, les traînées de feu aux fenêtres. J'étais la poésie universelle. J'étais l'énergie qui fait tourner les étoiles et maugréer dans leur emballement les trains. J'étais les vers que je déclamais, la future vigueur.